Ho, ho, ho! Rozdasz prezenty wszystkim swoim przyjaciołom. Samla, poszła cała wódka. Kim jesteś? Prezenty! Zaraza. Wiem, mam dla ciebie prezent. Ach tak? Ponieważ mam nadmiernie rozwinięte libido, pójdziemy na wypchanego jednorożca i dla ciebie przebiorę się za samego Radowida. Na taką odpowiedź liczyłam. Sukinsynu! Tris, spokojnie. Dla ciebie mam takiego kutasa. Chodźmy stąd. Dobrze, że kobieta zmienną jest. No nie. Na lodowego giganta w dupie. Wesemira. Że co, kurwa? Lambert, nie marudź. Zagramy w karty. W rozbieranego. Zadłoś tak, kurwa, nie wzruszyłem. No prośmy kogo. Wiedźmina. Najlepiej. Lambert, ty co masz łeb? Escape, pijaku! Co? Babuzka! Zagramy w rozbieranego. Czekajcie, przecież co by powiedział papa Wesemir? Myślę, że papa Wesemir zagramy w rozbieranego. Ze mną. To jest kurwa! Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem, ale dla mnie wódeczka. Nie wiesz, ile tracisz. Moim zdaniem Lambert jest piękny o tej porze roku. No, kurwa, wiadomo. Talar, masz monok i idziemy do szałwii i rozmarynu. Stary, no serce się kurwa kroi. Dzięki, Geralt. Do bordelu. Jaskier, wszędzie musisz wściubić swój ciekawski nos. To ja, karmazynowy mściciel. Chyba karmazynowy pierdoła. Przestań w końcu jęczeć. Chodźmy do bordelu. Idę z tobą. Myślę, że moje miejsce jest tam. W burdelu za rogiem. Krasnolud najemnik i wędrowny trubador, który zna wszystkie dziwki od Jarogi po Bujne. Nie mogłem sobie znaleźć lepszych znajomych. Geralt! Powiedz mi, jak wy to robicie? To nasza sypialnia. Przy niej zawsze Anna pierdoli się z kozą. Moje ty kochanie. Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Jestem pewien, że jakoś się z nią dogadasz. Mam dla ciebie te rękawice bokserskie. Ale ja się zmieniłem. Rękawice bokserskie. Masz rację. Poczekaj, zaraz ci dojebie! Kwiat temerskiej armii. Geralt, ty się znasz. Da radę wytresować smoka? Maxi. Załatwiony. Ha! Do boju! Za mną, wiedźminie! Zmierzamy! Pomarszczony łeb Emera i jego bordel. Przyznam, że słyszałem pewne plotki, ale... Emer, lecem ci wpierdolić. Nie dawałem im wiary. Regis, te dwa owalne cycki sukuba są dla ciebie... Sugeruję, żebyśmy odłożyli dłuższe rozmowy na później. Gówno! Nikt mnie nie pyta o zdanie! Mam tego dosyć! Ciri, uśmiechnij się. Mam ładny prezent. Jest twój. Wow. Kurwisyn. Roż? Ty tutaj? Geralt, muszę się napić. Po kielichu. Kurwiego syna Vernona Rosza! Za północ! Za Temerię! Za Temerię. To co teraz, Roż? Jorvet! Zwykły skurwysyn. Jorvet, nie kojarzę. Nigdy więcej nie nazywaj go. Jorvet! O co ci chodzi? Geralt. Co z tobą? Gorzała rzuciła ci się na mózg? Mówi się... Jorvet! Zwykły skurwysyn. Dobra. Skurwiel Jorvet. Kurwa, kurwa, kurwa! Pamiętaj! Jorvet! Zwykły skurwysyn. Nie wkurwiaj mnie. Jak ci się nie podoba, wstąp do siostrzyczek Melitele i przyucz się na znachorkę. Mówi się... Jorvet! Zwykły skurwysyn. Ja pierdolę. Dobra, no i co z nim? Daruję mu. Co? Geralt, spójrz tutaj. W Wigilię należy wybaczyć najgorszemu wrogowi, nawet teściowej. Co? Naprawdę jesteś gotów wybaczyć? Tak jest. Już prędzej bym się spodziewał, że Jaskier wybierze życie w celibacie. Dla Temerii zrobię wszystko. Nawet się skurwię. To jedźmy. Vernon... Kurwi syn... Roż! Długo czekałem na to spotkanie. Snułem plany. O dziewicy Zedirn. Zastawiałem... Kurwie syny, jako... Pułapki w moim lesie. A tu proszę, oto jesteś... Jorvet, zwykły skurwysyn. Moja matka też tak mówiła. Dość chędożenia! Słuchaj! Wybaczam ci. Mów dalej. Wybaczam za to, że jesteś zwykły skurwysyn. Roż! Jesteś najbardziej szlachetnym człowiekiem, jakiego znam. Dziękuję. Dobra, ruszajmy. Do Kermora. Na imprezę? To jest kurwa! Nie mamy karty. Nie. Spokojnie, Geralt. Zajmę się posiłkami! Za święta. O! Mamy już karty. Śliski jak pizda. Geralt, chodź. Jest już Kermoren. Oho! Kogo wiatr niesie? Ku
kurwa jego mać! Ciri! Wyczyścisz wszystkie miecze w Kermoren. Rozsza też. Im szybciej się z tym uwiniesz, tym lepiej. Gówno! Geralt, odstawię posiłki! Ja się prześpię. Szlak by to trafił! O, postanowiłaś nas wysadzić? Piekłam ciasto. Aha, współczuję. Idę spać. Geralt, stęskniłam. Chodź tutaj. O! Ale masz bucz cmentarny. Geralt! Dobra, pojawił się pierwszy utopiec. Więc możemy zaczynać choćby zaraz. Myślałem, że jak wiedźmak to upierdoli mi jaja. Słuchajcie, wszystko już gotowe, możemy zaczynać. No, no, stoły zastawione, a widzę, że i napić się będzie z kim. No i panny jak marzenie. Ale żadna nie umywa się do ciebie. Przystoi jak ma rację. Za Temerię, kurwa. Długo czekałem na to spotkanie. Czy dalej masz 22 cale w talii? Wypierdalaj mi stąd, zanim czem posztuję! Przepraszam, myślałem, że to Triss. O czym ty, kurwa? Chodźmy stąd. Gdzieś skąd będzie widać statki. Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku! Jesteś osioł, a ty jesteś bufon. Pójdziemy na górę i będziemy się kochać. Czego ta młodzież nie wymyśli? Płyńmy na księżyc. Karmazynowy mściciel po raz kolejny triumfuje! Za Temerię! Z pewnością. To logiczne. Cholera. Co to? Mocznik gryfa. Z sosem pomidorowym ze ugla, który wyrósł na... Zresztą nie widzę potrzeby, żeby ci tłumaczyć. Zgrywasz się. Nie. Zwykłe wiejskie... Ej, spokój się pożygam. Delikacik się znalazł. Muszę się napić i wznieść toast. Za północ! Za kurwiego syna Vernona Rosha! Za Temerię! Za Temerię! Za Temerię, kurwa! Za Nilfgaard! Że co, kurwa? Bzdura do cholery! Pierdolnij jej! Do kurwy nędzy! Pięknie, kurwa. Pięknie. Uspokój się! No nie! Czy ty słyszałeś, co tak? Do boju, Wiedźminie! Triss, spróbujemy wziąć go żywcem. Przygotuj zaklęcie. Rzucanie zaklęć na przyjęciu jest bardzo dużym nietaktem. Triss, proszę. Może jakaś mała iluzja? Iluzja orgazmu wyczarować? Mhm. Adam Quinn z Barstel Orward. Cholera, Eskel. Masz taliosy. Tres! Dziękuję, Triss. Jen, polityka i seks sprowadzają się w sumie do jednego. Do pieprzenia. Za Nilfgaard? Że co, kurwa? Znowu? Odjebało ci? Męczy mnie ta rozmowa. Więc ją skończymy. Chcesz się bić? Co? Chcesz się bić, pyta? Pięknie, kurwa. Pięknie. Nie ręczę za siebie. Jednym palcem bym cię połamał. Dobrze, dołóż, jeszcze się rusza. No i to lubię. Pięknie, kurwa. Pięknie. Wesołych świąt.